dia hopi bunita, special cu nos ta celebrando e spantenbier di Cas Veneranda. E edificio bunita, iconico nos tras. E ta un proyecto cu ora mi a bira minister tres aña y mei pasa mi a bisa ta un edificio cu mi kier haci mi empeño pa restaura. Un edificio cu ta representa e patrimonio di nos pueblo, historia, e cultura. Casi e identidad di e comercio bieu di antes, di e famianan di antes y nos ta drenta den un trayecto di negociacion cu famia, buscando financiamento y na final di dia nos a logra, tur e empeñonan a logra y a resulta cu e edificio a wordo cumpra. Ku finansiamentu ta in place i ku tin un purpose tambe pa e edifisio. I awe nos ta, ya, i e renobashon a start i awe nos por selebrá huntu ku e kontratista, huntu ku tur esnan ku a traha na na pa pa realisá e proyekto aki manera Stichting Monumentenfonds, e kontratista Jash Development, Orlando Hoevertsz i tur e empleadonan di e kontratista. Pa awe nos tin nos tin e momento di di spantenbier y e ta bunita pa ta den e edificio pa wak e avance y sabiendo cu pa fin di aña nos ta bay tin un monumento completamente restaura den centro di Oranjestad. E ta mas cu un edificio, e ta un simbolo di e compromiso cu nos tin pa restaura y revitalisa e centro di nos ciudad. Y awe nos a demostra cu ora bo tin un vision y ora bo ta determina pa algo, bo por logra, pero bo tin cu traha hunto cu bo stakeholdersnan tambe. Y den e caso aki tambe importante ta semper e cooperacion cu e famia cu tawata doño di edificio, famia Arends Merryweather, a a contribui pa e edificio por a wordo cumpra y bira parti di e patrimonio nacional. Y como minister cu ta cu ta boga pa e revitalisacion di Oranjestad, Esaki tabata un proyekto hopi importante, un proyekto ku nos a kere ku ta un proyekto simbóliko tambe. Den bo kuarter kaminda bo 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 monumentonan di mas importante ta bo stadhuis, bo algemene rekenkamer, bo sentro di gobernashon. I ora bo ta bisa tabata tristu pa wak un edifisio asina importante, asina históriko bai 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 pèrdí. I awe nos ta wak ku nos a reskatá parti di e historia i e identidat di nos pueblo pa futuro generashonnan. Dus E ta e ta un momento hopi bunita y mi ta hopi contento di por ta parti di esaki hunto cu tur esnan cu a yuda mi y cu tawata parti di e proyecto aki pa pa nos por entrega esaki bek na comunidad di Aruba. Nos a yega na un punto importante den locual ta e restauracion di e cas monumental aki y en e momento cu nos ta celebra un momento asina nos ta duna tambe reconocimento Na e esnan ku a kana e kaminda aki, e arkitektonan, doñonan di kas anterior, famia Merryweather, señora Avery, señora Ana di Monumento Fonds i tambe hopi importante den esaki ta e kompania di konstrukshon di Geerman i na e mesun momento tambe e minister ku e tempu ei a tuma e inisiativa. Apesar ku e no tabata minister di kultura, komo minister di asuntu ekonómiko, señor Geoffrey Wever, ku a tuma e inisiativa pa por a pone e proyekto aki komo prioridat di e gobièrnu anterior. Pa e motibu ei tambe awe den mi diskurso a duna rekonosimentu na mi kolega aktual, señor Geoffrey Wever, i na e mesun momento tambe bisa ku ora nos selebrá e echo ku nos a logra kaba di tin un otro restorashon di e edifisio monumental, Nos ta selebrá tambe e hecho ku den un aspekto hopi importante durante gobernashon di Aruba tòg ta tin un parti di kontinuidat. Nos a mira ku e minister Geoffrey Wever, kontrario na su koleganan den e gabinete anterior, si a mira ku e vishon di nos gobièrnu e tempu ei pa renobá e sentro di siudat tòg ta algu importante pa kontinuá. Pasobra ningun gobernashon ta keda kla ku restorá tur e edifisionan. I pa e motibu ei ta importante pa nos para ketu na esnan ku tin e tipo di vishonnan aki i tuma for di nan tambe un responsabilidat pa kontinuá. I banda di bo, Carlos, tin e edifisio di Stadhuis ku e tempu ei a wòrdu restorá dor di e promé prome minister di Aruba, señor Henny Eman, ku tabatin e promé vishon di restorashon di monumentonan di Aruba asina kla ariba su pensamentu. Como un balor sumamente importante pa centro di ciudad y pa Aruba y pa e alma di Aruba y durante di nos gobernacion nos a continua e tempo ey cu e vision aki cu Henny a laga nos cune y a haci proyectonan hopi grandi y pa cual hopi reconocimento tambe na e colega e tempo ey Benny Sevinger cu a carga cu alma y curason. e proyecto di renovacion di centro ciudad for di waf pa Caya Grandi, pa edificio di Corte, edificio di Watertoren, Dominicus College, La Salle College, full Caya Grandi yegando te den Wilhelminastraat y despues di cambio di gobernacion durante cuater aña no a sosode nada y den e gobernacion di mep cu Raiz tawata tin un minister cu señor Geoffrey Wever cu si a mira e balor di locual nos tawata haci di renovacion di Centro Ciudad y a cuminsa cu algun proyecto manera cu ta e renovacion den e prome parti di Wilhelminastraat banda di e Gaucho, banda di Brenchis, tambe e parking lot directamente contrario na e edificio di Brenchi y hopi di e monumentonan cu e tempo ey nos a inspira pa bisa acopla nan vision na esun di nos gobierno a forma awe un cantidad di monumentonan cu ta wordo restora cu ta creando un dinamica di restauracion di edificio hopi importante pa centro di ciudad y ke men hopi coy celebra awe, celebra e edificio aki, Cas Veneranda, celebra e hecho cu famianan manera famia Merriwell a pone disponibel pa wordo restora. Celebra Monumento Fonds, señora Every, señor German, señor Huberts, arquitecto.